Hello, hello. Dam maw, dam maw, Sang Sang? Dam maw. Dam maw, U Siang? Hello. Nungak lua, tangval lua. Dam maw, U Nuam? Dam maw. Good, good. Cingnu, dam maw? Dam maw. Kei zong hi ve. Dam maw, Cinu? Dam maw. Good, good. It Huai? It Huai om lo hia, om nai lo hia? Cinpi, dam maw? Cinpi na lai hat tuak kei sia. Hello, hello. Zacing. Dam maw? Oh. Nang Halloween bang hi ta nei maw? Ken. Nang zawh ngeu maw? Halloween costume. Ha, kei zawh neu. Oh. Cat. Kitty, kitty. Cute kitty. Cute cat. Cute cat. Cute cat. Hey, Utang. Nang inn ah maw? Yes, kei inn ah. Nang kisil khit maw? Yep, ka sil man lian. Good, good, good. Cinpi den na aw kiza kei maw, dam maw? Dam maw. Oh, hoih ta ei tu na aw. Testing na kawm maw? Oh, testing na kawm. Nuam San maw, Zoom user. Zoom user. Na min hong lai o, please. If you can. Nuam San, Nuam San. Dam maw? Dam maw. Nia kizep na makeup tawh hoih lua ci. Lungdam. Okay, sam lai. Welcome. Kua teng, kua teng om. Cingnu, den a na aw kiza kei ua, lam pau kik o, dam maw? Dam maw. Nungak lua, nungak lua. Ei teng mah kua hong lut ding om lai hia? It Huai om nai lo hia? U Thawn. No Halloween trick or treat pai lo maw? Na paina ua kua teng pai? Kei. Nuam San pai maw? Okay. Tute kua? Zacing. No candy tampi bing ana o, Sang Sang zong maw? Tute kua? Cinpi pai lo, Cingnu pai lo maw no? Oh, candy tam mah ve Zacing in. Wow, candy tam ve. Hong hawm o hia, na lawmte na hawm dia. Candy hawm o le ko zong duh. Nuam San nang bangzah ngah? Tam na ngah na? Oh, wow, wow. Nang lui zihziah maw? Lui kha zihziah. Na sia lua, na sia lua. Hey, Khawmnu. Nang e, tam na ngah na? Candy tam ngah na? Tam. Tawm, kuan tam ngah pen, Zacing in maw? No, Zacing kei. Yeah. Zacing nang tam ngah maw? No, Zacing le kei. No, no kipawl khawm maw? No kibang. Oh. No ya. Kitty cat in tam ngah pen maw, kitty cat le nang. Kei bangmah, kei hi ka kuan maw. Oh, tu bang a cihna. Bangmah. Good, good, good. Long time no see, kimu lo sawt ei guai. Nong phawkna uh okay. You guys miss me? Kei nong thei lai na ua? Cingnu nong thei lai na, kei ka min bang? Nong thei lai na? Pa Lai. Oh. Good, nungak, nungak. Zacing. Lai. Nungak lua, nungak lua. Sang Sang. Kei nong thei na? Pa Lai. Oh, siam lua, tangval lua. Ut bangbang ci lo. Pa Lai Gang Lai. Pa Lai Gang Lai. Lai no. Kainu, oh, Kainu Mungsen te lut gige ya guai. Kainu Mungsen te video hong vo na le mu le. Mungsen, Mungsen. Na le mu le hong vo. Lem nai dong mo. Lem ei, lem ei. Oh, Mungsen. Hello, Mungsen. Hello. No, an na khin maw? An na khin. กินคัพเค้กเนี่ย Cupcake ne. Ha. An ne. Papa birthday ven. Oh, Papa birthday. Oh, ha. Cupcake bek ne maw no. Birthday cake lei lo maw? Lei mah. Lei mah. Ne nai lo maw birthday cake? Ne mah. Ne khin. Oh, ha. Okay. Nuam na Papa birthday? Ha. Good, good, good. Sian Cing zong lut leh guai, Sian Cing. Hello, Sian Cing, dam maw? Let's welcome Sian Cing. Ya, ya. Dam maw, dam maw? Hong pau lawm. Na mai dawk sak o, na tal bek dawk. Only your forehead. Sian Cing na awk kiza lo. Ni kim ta yang lut ding om lai a guai. No na kithei gai na ua? Na min na kigai tek, na kithei gai tek na ua? Kua kithei nai lo, na thei lo om nai sungah en vo, en vo, na thei lo om na. Na kithei gai na ua? Huci nang thei gai maw? Cinu na thei gai na hia? Za Cing, who are you? Kithei gai sawm vo maw, na kithei kei vo, na kidong ding, kong gen vo. Hi, Mungsen. He, ya, tua pau pen Mungsen maw, Mungsen le Kainu. Suan Lun na video hong. iPhone kici khat a koi koi tam iPhone. I thuai teng lut nai lo maw, Pil Piang te thei na. Pil Piang thei a. Tuang Tuang te, Pil Piang teng lut nai lo. Ong lut man lo di dan i party pai ci. Oh, den za kha lo kai ciang, oh. Ok, ei teng ding hi va kha ngai guai. Kipat ding ciang thu ngen ei na. Kuan thu ngen nuam? Khut lam ziazia vo, kuan thu ngen nuam? Nuam, Nuam Sen in a seh tam maw? Nunga amah a kiseh hi ven. Oh, U Nuam di maw, Nuam Sen di maw? Hi lo, amah chairman, hun kem di dan a ka seh. Oh, hun kem, hun kem di. Maw, dut a hi maw? Kei kong lut lo, sorry ciang a. Amau kisehsak maw, amau le amau kisehsak maw? Ka gen khol hi. Aman seh ding ina, aman a zat le la hi, a lawmte a seh le la hi, tuan ong zang ding ina, hun man, tua ciang nang ong luai ding suak ve maw? Oh. Tua khit ciang palai, hun ap khit ciang palai luai ding maw? Ok, U Nuam nang hun uk ding maw? You will be the host. Gen o le, gen o le, kuan thu ngen ding cihte gen o, nang hu dong maw? Ok. Lungdam hang ei, tuni tak khangno pahtah hun kipan thei ding ahih manin Pasian tung lungdam ko masa hang. Tuni i siadi pen palai hi-in amah zong eite adingin hun hong pia ahih manin ama tungah zong lungdam mahmah hang ei. Tunah hun kipat nadingin Nuamsan Hong, nang hun hong apsak o leh. Ok, Nuamsan in hun apna nei ding maw? Ok, dai ding maw? Khut koi ci ding, thu nget ciang koi ci ding? Ci ding, ok. Dai ding maw? Mit si ding. Nuamsan in thu nget ding. Nuntakna Thusiangtho lian 29, neu 32. Na nuntakna kei kiangah om hi, hong ci kik hi. Na hempeuh eite adingin Pasian in amah vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin tua biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Van le lei a bawl, ni le aksite a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei Pasian aw, Pa Pasian aw, Siangsawn USA naupangte kipatta na hun kipatta ding ka hih manun a kipat pan a laitang a tawp dong thupi pen le manpha pen tawh nong zawhpih ding ut in na Tapa Pau Cin Hau min tawh ka hun tawh kong ap hi. Vantung a om ka Pa Pasian aw, Pasian. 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 Tunah hun khempeuh palai ah ap hi pah ni. Ok, ok. Lungdam ei, siam lua. Hun uk, U Nuam, U Nuam zong siam lua maw, Nuamsen. Good job. And kipatna hong apsak, thu hong ngetsak Nuamsan zong siam lua maw. Nuamsan nang lai na sim kawm maw? Hi lo maw te? Lai na et kawm maw Nuamsan? Nau kiza lo. No. Lai na et kawm lo maw? Siam lua ka lai sai nak siam thu bang na ngen thei tau te guai. Na khangto mahmah uh cei maw? Kei kong om lo sawt ei cianga. A beisa sia, i siate, Pa Sang hi ta le, a Nu Nuamte, i zong mate, na lungdam mahmah ei, mau zong. Nong na pattah siam mahmah uh ei. Na khangto mahmah uh cei. Zong na nungak semsem uh cei, na mel uh zong hoih semsem. Hoih thei mahmah uh cei. Hollywood nuam na guai, Hollywood. Ya. Nuam mah. Nuam mah maw. Ok, ok. Themcilik nuam maw, nuam khawm nu. Just a little bit, huh? Yes. Ok, ok. Oh, no. Hollywood pen dawi pawi ciang ei Siangsawn ten nei lo maw, ok? Ei Siangsawn ten nei lo. American culture bek ei ve maw? Yeah. American te bek hi na, ei Siangsawn ah Hollywood om lo maw? Yeah, only Christmas. Ei US a mi ciang a. Only Christmas. Christmas zong ei a hi lo ei ve. A hiang US a mi ciang a US te om dan hi phot maw, na hih nuam ten hih ding, a hih nuam lo ten phamawh lo maw, Hollywood pen. Ci phot ni ei. Tuni bang sin di a guai, no bang sin nuam? Catherine pen a kha lei a, hia Nu Cing te mai nei va, Nu Cing Hau te. Sian Cing. I mai. Oh. Video kiong thei tan hong va guai. Na kithei gai na na wa na kong dot. A kithei lo nam na wa kithei ta sam lo ding na wa mete. Ok, ok. Tuni ho, American te dia, US dia holiday kha lei ciang ina thu kidong phot ni maw. Tua le, Za Cing, kitty cat. Za Cing hoih sana guai, Za Cing hoih na sana guai, kitty cat. Yes. Yes, cute, cute. It's carpet. Carpet? Za Cing nang US a holiday teng lak a bang nuam sa pen, gen phot le, holiday teng lak a bang nuam sa pen. Do I see, like, a holiday? Yes, a holiday teng lo bang nuam sa pen? Like Halloween, but Halloween nuam sa pen. Oh my. Okay, okay. Bang hang nuam sa pen nong gen thei dia, khat le nih. Go, like, go mai hi thei, hi thei, like, go candy. Good, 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 good answer. Hoih lua, candy ngah maw, candy ngah, yes. That's what I expected. Candy tampipi ne kha maw. Tua le. Cingnu, Cingnu, nang holiday teng lak ah bang nuam sa pen US ah? Nong gen thei dia? Oh, not on that. Na zana Cingnu, na aw ki mute lai kiza lo. Halloween. Halloween mah nuam sa pen. Okay, okay, Halloween vive phot maw tu ciang ciang. Bang hang nuam sa pen nong gen thei dia khat. One reason. Kucing nei thei. Kucing nei thei. Bang na ci? Tucin. Tucin nei thei maw? Okay, okay, okay. Tucin. Good, good, good. Tua le kua dong lai ding. U Nuam. Nang bang nuam sa pen? Holiday teng lak ah. July 4th. July 4th. Bang hang nuam sa pen nong gen thei dia? At least one. Lawmte tawh mu thei. Lawmte tawh kimu thei. Okay. Hoih mahmah, hoih mahmah. Sang Sang, nang e bang nuam sa pen holiday teng lak ah US ah? Halloween. Halloween maw? Bang hang nuam sa nong gen thei dia? Kei trick or treat kei. Oh, trick or treat hi maw nang? Den nang trick or treat pai maw? Mimite kiang na pai na nang, Mimite inn ah. Nang chocolate tampi ngah na, candy tampi. Oh, hampha lua, hampha lua. Okay, okay. Tua le. Khat dong lai ni maw, Cinpi dong lai ni, guai Cinpi. Cinpi nang e bang nuam sa pen? Halloween mah zong. Halloween mah nuam sa pen. A hang e nong gen thei dia? Na lawmte kimuh thei le, hia trick or treating pai thei. Oh, no na lawmte tawh kimuh ina trick or treat pai maw? Oh. Tukum hi lo. Tukum hi lo, tukum pai lo maw no? Tukum pai keng. Oh. Tukum bang hang pai lo, na nu ten paisak lo maw? Khua dam lua. Khua dam lua, oh. Ai, ai, ai. Good. Ei teng lakah, U Tang nang e. U Tang nang bang nuam sa pen? Christmas. Christmas nuam sa pen bang hang? Present ngah. Oh, present ngah. Kua kiang pan? I wonder who. I think Swanlun. A neu mahmah pen maw, ciak hong pen maw? Yeah. Yeah. Okay, okay. Good, good, good. All right. Ei, Siang Suante, Siang Suante holiday te na thei na ua? Okay, okay. Hong dong ni khat tang dong bang teng na thei peuh maw hiam, na thei um maw khat. Nuam San, Siang Suan holiday khat gen sin aw. Please. Pa le nu te. Nu le pa te ni maw? Okay, that's one of the holidays. Good job. Kom nu, Kom nu, gen a le, Siang Suan holiday khat. Siang Suan Khawmpi ci thei maw? Siang Suan Khawmpi maw? Yeah. Siang Suan Khawmpi pen Siang Suan holiday hi lian lo zong hi thei maw? Siangsawn kum thak ci ni maw, Siangsawn kum thak ci ni na koi, tua pen nang a din. Ok, en zong New Year nei ve, Siangsawn New Year maw. Siangsawn New Year pen bang hun na theihna ua, bang ni? Khawm nu. December 28? Hi lo. Pan December, pan ci leng ni maw. Good job. Ei Siangsawn New Year pen bang a le, hi American te a dan hi lo maw. Chinese te na theihna ua, Lunar New Year. Na theihna ua. Tu dan pian mah maw, every year kibang den lo ei ve. Khat khat vei December, khat khat vei December kha sung maw, khat khat vei January kha sung ei ve. Tu kum ciang pen December 17 ni tawh kituak hi ciang. Tua Chinese New Year dan mah ei ve mah, Lunar New Year tawh kibang maw. Kum sim a kibang lo. Na theihna ua, telsiam na ua. Kum khat khit kum khat kibang lo. Nung kum bang hi leh December 13 ni ei na. Ka rin maw. Tu kum ciang December 17 hi ciang maw. Kia tel lian keng in maw. Khat khat vei January kha sung zong hi zel lai ve. Ok, good job, good job. I dot ngei nai lo ina. O Siang, Siang nu. Siangsawn kum, Siangsawn holiday khat gen o. Siangsawn. Thei lo. Thei lo maw? Ok, ok. Hi cih phot ni mete thei lo te, na ngai kik maw, dangte dong phot ni maw le, tu le. Zacing, nang Siangsawn holiday khat gen o, thei na. Kei Siangsawn New Year bek thei. Siangsawn kum thak bek thei. Bang a na ci? Siangsawn New Year. New Year, Siangsawn New Year. Ok, ok. Good job. Hoih lua, hoih lua. Sang Sang nang e. Siangsawn holiday khat gen o. July 10, Pupu birthday. Oh, July 10, Kha Siangtho birthday maw. Siam lua, siam lua. July 10 maw. Thupi mahmah khat maw, Siangsawn holiday. Alright, alright. Video kidawk lo te pawl sen pi phaken maw. Alright. Suan Lun. Dong nai keng mate, khat gen o. Please. July 4th. July 4th pen Siangsawn ta hi lo. Ok. July 4th pen American te a maw, US Independence Day ina. Kuan gen nuam lai khut lam bo, thei nam na ua, khut lam bo le. A thei nam na ua. Sang, Cing nu, aw lo de, na khol lo na, pen bai ta lom na nau. Khut a lam ei a. Nau Tuang. Nau Tuang mete, sorry. A khut a lam maw, maw khi maw. Nau Tuang nang Siangsawn holiday khat gen o le. Halloween, Halloween or winter? Halloween? Winter. Oh, okay, okay. All right. Halloween or winter? Okay, okay. Good job, good job. Ina Siangsawn kum thak pen tam zawzen maw. Ina Lapawl ni ci khong maw. Takpan dena khat i ci kua nu le pate ni maw. Nu le pate ni khawm nuai a, nu le pate ni maw. Takpan bang ei ta, mi siangtho pawi ci khong maw. Zat mite ni, dena Kha Siangtho birthday ci maw. July 10th. Tua dan teng khong maw, mi siangtho pawi, nung deuh ang tung pen mi siangtho pawi maw. Tua ciang zat mite ni, zat mite ni zong nung deuh ang tung maw. November nung deuh a man khin deuh maw. Takpan tu nung tung ding pen, December kha sungah pen, Siangsawn kum thak hi ding maw, sawt lo a. Zat mite ni tung nai lo, sorry, zat mite ni November kha ding maw, tung ding. Tu kha 28 ni ei tak kha ni cing ei maw. Tiang tel pak keng in maw. Zat mite ni. Siam lo cei, siam lo cei, good job, good job. Okay. All right, guys. Let's see. I'll show you. I show you how to do. Screen share hi ni maw, screen share. Computer hih thei nam na ua. PowerPoint khong hih thei, a hih thei nam na ua. Kut lam hong hih thei peuh. PowerPoint kuan hih thei. PowerPoint hih thei lo maw? Ok, ok. High school kha kisin de ve tawmtawm maw. U Tang no sin lo maw PowerPoint khong? Nuamsan. No. Thei lo. Thei lo maw? Computer bang le Microsoft khong ki khan tua dan om lo maw? Dangte na om a le lau maw? Computer thupi mahmah maw? Let me see. Pon pon maw, ai. 2025. Oh, baka lama. All right. Let's do something fun. Me too. Na kimu na? Mu mah. Ok, hih pen PowerPoint ei ve, PowerPoint maw. A yang hih bangmah om nai lo, blank, blank e phot maw, blank. Blanket. Blanket. All right, hih PowerPoint kipan ni maw, patna pan ni na. Tua leh, Pau Cin Hau kua ci, kua ci a thei uh hia? Nong gen thei dih ua? Kuan thei? Nang thei maw? Cin Nun thei maw? Pau Cin Hau kua? Pasian. Okay, okay. That's one question. Na khol lai he, Sang Sang. Pasian kamsangpipa. Good job, good job. Pasian kamsangpipa. Okay, kuan ci nuam lai dena. Na khol bo, na khut kong muk kel, na khol bo screen share khak pot pak ni maw, ding te hi kik ni maw. Okay. Kuan ci nuam lai. Suan Lun maw? U Siang maw? U Siang. Who is Pau Cin Hau? Pasian naudan. Pasian naudan. Okay, okay. Good, good, good. There's no right or wrong question, answer, okay? Kuan gen nuam lai, Nuamsan. Pau Cin Hau kuang kici le bang ci yang nang. Pasian ta. Pasian ta, good job, good answer. Hoih lua, hoih lua. Cinpi nang e, Pau Cin Hau kuang kici le. Pasian kamsang maw? Pasian kamsang. Pasian kamsang ci ciang Mangpau in bang kici thei na ua? Khat in gen le, mi Cinpi gen suak ua le, Pasian kamsang. Mangpau in. Kimang nge kha. Okay, okay, that's okay. U Tang, Pasian kamsang bang kici? Prophet. Prophet maw, Prophet Pau Cin Hau. Hi lel in te mete Mangpau in maw. Na min ong lai ve U Tang, na min lai thei na. iPhone kici ve ong lai maw. Thei lo, koi dan a? Na lim a pai ding, participant a pai ding maw, participants. Me too. Hi ci. Tua pan en le cin. Tel pian pak ngei koi pen hi kha. Hai nang min hi le cin, nang min maw. Participant a pai ding, na min a pai le cin. Edit name ci khat, change name maw khat. Chinese. Chinese. All right, dena. Screen share hi ning ina, na question, na answer te hoih thei mahmah, ong, na khol lo den. Hoih kha le hoih di ven na te. All right. Gentehna bang ai tengah na phek na. PA. Who is Pau Cin Hau kici lei, Pau Cin Hau kua hiam, kici lei bang kua hiam. Okay. Who is Pau Cin Oh. All right. I know. Hih pen presentation khatna hi tengah a pangpan hih computer, bang a le PowerPoint zat dan zong nen kawmkawm vong maw, kimuh theih le hi teng pan tuni-ah, basic hi pah maw, kei zong siam lo, kei zong professional lo maw, a yang hi tengah no hi basic thei tawm din ai ve maw. Hi teng pan enter mek leu cin ta next a kimu thei na, next hong pai ve tengah tun one, two hi ta maw, ya, le maw. Kimu mete. Tua le, nena question khatna, question nihna, tengah center koih ni maw. Hi hi lai pak ni maw. Okay, question, answer khat pen kuai ta, dena hong dong masa kuai ta, hong dong masa. Bang Cin Nu na ya? Cin Nu in pen bang ci ta? Pasian, Pau Cin Hau kua? Pau Cin Hau Pasian. Pau Cin Hau pen Cin Nu in Pasian ci mete. Cin Nu in Pasian ci maw. My meaning. Cin Nu in Pasian ci, okay. Tak pan dena hong dong kuai ta, guai hong dong khat lai kuai ta. Sang Sang mete, nihna, yes, Sang Sang in pen Pasian kamsangpipa ci ei na. Yes. Yes, good job. Tua tak pan kuai ta. Tin pia ya. U Siang maw? U Siang in thei lo mete. Tua khit ciang Cin pia na. Ken gian di. Cin pia ve. Ni ciang kua dong lai ta. Okay. Man vive maw hi tengah, U Cin in. Tel den hi tengah, at kha pahpah leng hoih ma ding hi ven mete. Muan San zong. Kua? Kua tang? Nuam San. Nuam San in bang kuang ci ta man. Pasian ta. Pasian ta mete. Good job. Sorry, ken mangngilh khin den a at pah lo ciang maw. Pasian ta, man lua, man lua. Man lua, nang teng kidong ding ai cia maw. Nang ciang quiz nei ding maw, okay? Quiz nei ding, test nei ding ve, hoih tak na ciamteh bo maw. A man penpen, bang pia ding? $100. 1000. Okay, okay, 100 maw. Okay. Tua le 100 question thoh pah ding. One question worth $1, okay? 1000. All right, all right. Again, nom lai nam na wa utang nang bang ci ding. Pau Cin Hau kuang kici bang ci ding, nang bang ci ding ta. Nang na. Prophet ci. Ei pau a ci kai bele. Utang in. Ei pau a bang kici. Pau Cin Hau kuang kici le. Nang na bang ci on tam. Prophet. I don't know. Prophet ei pau a bang. Pasian thugenpa. No, Pasian thugenpa ci di maw. Okay. All right. Pawm nu nang e. Nang Pau Cin Hau kuang kici bang ci gen ding. Hia Sang Sang wa kam sang. Yeah. Gen suak o, gen suak o. Pipa. Kamsang pipa maw? Ha. Siam lua, kamsang pipa. Pawm nu. I vekin i gen tek diak guai. U Nuam. Nuam Sen. Nang Pau Cin Hau kuang kici bang ci don ding. Thei lo. Hei, thei lo ci bang om lo, gen ding, gen limlim ding. A man man lo kisai lo, gen ding. Ka cih dih teng ci khin. Khat ci ziau, hia tungah na beisa na mai a ten hia ci le zong ci ziau ding. Ka mawh lo. Hoih man na sak penpen mai-a te cih bangbang zong ci thei lel. Pasian Tapa. Pasian Tapa man sa pen maw. Ok, good job. Za Cing e. Pasian kamsangpipa. Pasian kamsangpipa mah man sa pen maw nang. Ok, good job. Nang Pasian kamsangpipa ci dih maw. Ok. Alright. Ok, a ci kha lote hamsia ci mai ni, zah ci phot ni maw le. Ok, Pasian kamsang a man lo om kei maw, man gai maw, Pasian, en pen thu i nget ciang a bang ci ta, na tapa Pau Cin Hau tunga zong ci mete. Ei na, thu i nget ciang na tapa Pau Cin Hau tunga nong thupiakna bangin na vangliatna na thupha ci maw. Tua ciang a Pasian Tapa zong hi pah maw, na tapa Pasian zong man kawikawi maw. Hi tangah Pasian ta, nuamsa in Pasian ta ci maw. Hi tangah nuamsa in Pasian Tapa, good. Man gai maw, Pasian kamsangpipa zong hi, kamsang ci ciang prophet maw. Kamsang ci ciang a Pasian tawh kiho thei ciang a mah Pasian tawh kiho thei maw, Pasian tawh direct a kiho thei mah. So Pau Cin Hau can talk directly to Pasian. Okay? That's why he is a greatest prophet. Amah pen Pasian kamsang lian penpen maw, amah Pasian tawh direct a kiho thei, Pasian hopih thei. Kha mit tawh zong mu thei, aman kha mit i cih ciang a hih mit tawh, leitung mit tawh i muh theih lote maw, kha mit khawng aman mu thei na maw. Pa Mang dan mah na theihna ua, Pa Mang in nunga Zoom sunga mun hong et cianga na lungsim teng zong mu thei ve, theihna na thei lai na maw, tang nang bang. I ciang et ziau a na lungsim a na ngaihsut teng thei ve, a beisa na gamtatna teng khawng thei maw. Pasian in lak e. A beisa gamtat a hoih lo na sep vua le zong Pasian in hong thei maw. A hoih lo i sep le zong Pasian in hong thei. A hoih i sep le zong Pasian in hong thei maw. Tua i cianga gamtat hoih ding, a hoih a gamtat ding, ok. Pasian in nong na thei ei ve. Hi tun khuasung khawngah na theihna ua, khuasung khawng pai cianga camera om kawikawi ci leng maw, security camera khawng ei zong mete, civil bang hi ta, camera om kawikawi ci leng maw, civilian camera khawng om kawikawi cia, tu dan mah kumpiten, tu pen kumpite ei ve. Government ten hi mite pen bang a ci hiam ci, a hoih lo a sem guta khawng amah le migilo khawng amah le amau camera pan a en kik thei. Tua dan mah Pasian in pen aman hong thei gai ziau e, vantung pan maw. Vantung pan i gamtatna teng thei ziau cianga hoih lo. Nang kuaman hong mu kei na ci hang aman hong mu ei ve. Na gamtatna khempeuh aman hong thei. Zong aman zong na record ei ve. Pa Mang in Zoom sung a gen na theihna ua, hih i gamtatnate pen kum 1000 bang kiciamteh maw. Na theihna ua, kum 1000 val bang kiciam, bei thei lo hi mai. Eternity kici in a Mangpau bei ngei lo maw. Tua dan e maw, bei ngei lo na ciamteh. Tua i cianga kuaman hong mu kei na ci, ci a, a hoih lo sem tuan lo ding maw, Pasian hong mu veve maw, na gu lo ding, guta lo ding, guta cih ciang theihna ua, theft maw, theft, guta na gu, mi na guksak lo ding. Guih thei kham thei, no drugs, no cheating. Okay. No bad behavior. No stealing. No tapping. Na theihna ua, telsiamna ua. Good job. Okay. Tuna Pasian Tapa i thu pen, Pasian Tapa Pau Cin Hau pen bang kuma suak na theihna ua, kuan thei? A thei pen khut lam. Pasian Tapa bang kuma suak kuan thei? A thei na ua. Bang nang ci? Pasian Tapa Pau Cin Hau bang kuma suak? Amah bang kuma suak? Koi ta khut na lap koi, because ka screen dawk gai lo, sorry maw, hong gen maw. Hong pau ziau ko. Hong muh kei leh. Kuan thei? Thei lo maw? Ok. Pau Cin Hau pen December 28, 1859 a suak maw? Ok. Amah pen December 28, 1859 a suak, ok? All right. Tu dan mah bang e, kua e pang? Wait, 166. Amah pen tun 58, 60, 100, 120, 140, 60. Yes, 166 ta maw. Good job, Khawmnung, good job. All right. Tule amah koi teng a suak na theihna ua? Amah suakna koi teng? Birthplace. Birthplace. Thei lo maw? Kawlgam maw? Kawlgam. Yes, that's one question, but it's more specific. Yeah, Kawlgam man mah, Kawlgam man mah. Tu ciang a more detail or more specific kisam lai. A thei nam na ua? Nipi. Koi teng e? Sorry. Nipi. Maybe. Ken again, thei lo, sorry. Nipi. Nipi e? Capital. Yes. Yes. Hi lo deuh. Tedim. Okay, ma. Tedim maw, Tedim. Chin State maw, Tedim pen a city ve, Tedim city maw, Tedim khua. Tedim khua hi na, a state pen Chin State maw. Chin State. Okay, na ciamteh, na ciamteh, na ciamteh maw, nang ciang quiz nei ding, okay? Ciamteh na ua. Na ciamteh na ua, hoih tak na ciamteh uh maw, lai na at kha ding, nidang te quiz nei ding, man pen sum pe ding. Chin State, Burma, ai ke Myanmar ci ding maw. Tuan Burma la kici thei, Myanmar la kici thei, okay? Myanmar. Hey, hey, hey. All right, thei maw, tu pen thei maw. A taktak a veng na leng gen lai leng hi bel kisam lo maw, yang Bonuai veng kici ve, Bonuai veng maw. Ama suakna pen, a veng pen, bang ci di ta, i la phi le, na khol do. A veng pen neighbor le kei deuh en bang ai a. A zip code maw amau, hi lam bang kici dei a. A veng maw, a veng. Area pen, Bonuai veng kici lai ve tektek a maw, Bonuai veng. Ei yang hi Tedim Chin State Burma thei ziau leu cin hoih lel maw, ei yang, ani, even more specific a na theih nop uh le Bonuai veng maw. A place lian pen. Okay, Tedim Chin State Burma, okay. Tule ama bang kum a si kuan thei? Bang kum a si? A thei nam na ua? When did he pass away? When he is Ama bang tapa pau cina bang kum a si thei na? Bang kum a si? Kuaman thei lo maw? Thei lo maw? Ama December 28 ma suah ni ma si e ve. Isn't it surprising? December 28. Bang kum a um, bang kum a um? Guess, guess, guess. Yes, man. 1859. Ama suah kum ahi ve tua pen, a sih kum tun. Death. 19,000. 1938. 1938 hi dek tak. 1936. 1940. 1933. 1935. 1967. Hi lo deuh. 1943. 1948 maw? Yes, 1948 a si ei ve. Hi mah mete. No, no. 1948 a pass away ve. Amah a sihna pen, bang ei ta. A sihna khuan theihna ua? Huh? Amah pen Mualbem khua si maw? A sihna khua, na khawl deuh ni December. Ka hih dan pen na khawl pak vo, date of birth, date of birth, birthplace. Ka khawl deuh, a suah ni, suah ei lai tawh, a tektek maw, suah ei lai tawh, hilh nuam hi maw, kei teh, a mang lai na, ang na khat nei suah ni, ei pau a date of birth pen suah ni, suah kha kici maw. Suah ni, suah kha, mang lai a date of birth. All right. Date of birth. Khawl deuh, a sih ni pen hi a tuam khat in hih ni maw. Pak maw. Hi tengah, dena ka cih dan hi lamah tun thum nei tai ve maw hiah, i pangana munah va thum tai te hi teng select ding inah, enter mek leu cin next slide hong pai ding ai ve, next slide, new slide. Hi tengah, sihna i pau a, die bang kici a hi tengah pen, Mangpau bang kici ding. I suahna pen date of birth, date of die ci ding maw? Ha? Kici maw? Date of death. Date of death, mata. Oh. DOD maw? Date of death. Ni dan mata, death. Ena? Yes. Alright. Yeah. Tua pen, December. Do you guys think it's surprising he died on the same day as he was born? Yes. Yes, it's very crazy. Yeah, I know, right? 1948. Yes, it's correct. And amah pen bang Mualbem khua si maw, Mualbem. Mualbem, Chin State mah maw. Chin State, Burma. Just say Burma. Say Burma, man. Kipa pa ko ya om. Nang. Nang ko ya om. Kimu no. Oh, ci nong la cem te lo maw. Okay. Tu le. Aman, ama lamdang mahmah, ama nasep khat le nih gen bo, lamdang na sak mahmah uh. A minthang ama i nasep khat. A nuntak sunga nasep. I know he is a prophet, right? Prophet, Pasian thu tangko maw, Pasian thu gen, mi lak a gen kha. Tu hi lo dang khat, a lamdang mahmah. A sepkhiat, a bawlkhiat bang om ei ta. Na thei na maw? Thei lo maw? Okay, aman pen lai bawl ei ve. Tua i sinsin zo, tua lai sinsin ten thei na maw? Scripts. He invented scripts, not only one, it two, right? He invented two scripts. Very surprising, right? Mi khat bekin scripts nih bawl kha thei ve, leitungah tu banga leitungah doctor degree a ngah ten zong bawl thei lo ei ve. Mipil mahmah ten zong bawl thei lo, amah Pasian in, direct a Pasian in pia i cia maw, lai bawl kha maw. In, lai bawl ci ni maw, lai bawl. Lai bawl khia ci ni maw, ei lai in dan khia maw, lai bawl khia. Manglai a invented ci ni maw, invented scripts. Ci ni maw. Okay. Ina, aman pen, a masa pen pen a Pasian in pen, Pasian lai, Pasian lai cina lai khat pe masa ai ve, Pasian lai kici ni kia. Manglai a zong heavenly scripts mah kici pah maw, Pasian lai kici na. Vantunga, vantung mi ten maw, Pasian ten, vantunga om ten pen, hi lai zang ci oi ve. Vantung lai maw. Vantung lai. Ina, Manglai heavenly script mah ci pah lel maw, ei theih kei theihna ciang a maw. Heavenly scripts. Kici pah lel maw. Tak pan a nihna, oh, hi pen bang kum a pia hiam cih leh, kei theihna ciang a 1890, a ni a man lo piang gen nom kei tel pak ing maw, sorry, hi 1899 pan, ei ta khat in maw, 1901 ciang ei ta khat kum nih sung maw, 2 years sung a man pen. Pasian in lai a mang a, amah Pasian tawh kiho thei maw, a lungsim sungah Pasian in lai pia in a, kum nih sung pen a man sinsin a leitungah kum nih sung a lungsimah lai bekbek om e. Hi script pen koici bawl leng hoih diam ci a lai, a lungsimah lai bawlbawl, lai bawlbawl, kum nih khit ciang a bawlkhia zo maw. Hi heavenly script pen. Telsiam na ua. It took 2 years for him to figure out completely, right? It took 2 years. He invented by himself. Amah bekin ngah maw, amah lian bekin, mi khat bekin lai bawl, lai bawl ei ve. Pasian in a mang a hopihna. Mangmuhna sim kha leng hoih ding, mete guai, na kiging kha kei ngei. A mang a Pasian in laibu pia maw, laibu pia in a, Pasian in lai, Lai sinin, ci maw, lai sinin. Cina tua, a niangte kicing zawn gen ni maw. Ina lai tawh kisai hat ve tak a tua min gen ni. Ya, Pasian hopihna zong Mangmuh, nuntakna Thu Siangtho pan maw. Gen ni na. Aman lai bawl, khat bawl kha maw, hi one hi pan maw. Tak pana a nihna pen, a nihna zong bawl kha lai tu pen Zo tual lai kici, minam lai zong kici maw. Minam lai ci zaw nei man zaw te. Minam lai. Zo tual lai zong kici maw. Mang lai a pen bang ci hiam ci leh, local script khawng ci lel maw. Ei local i ciang a maw. Ei local te zat ding. Local script zong kici ziau lel maw. Aman lai nih bawl kha maw. Ina a kum pen, a year te bel tel siset keng in maw, man lopi kong gen sang ina. Hi bel, 1899 pan maw, 1000 hin maw. A nihna pen 1930 kim a maw. 1930 kim hi cing ina, na kan lai ning maw. A nih a kum na nai kei maw. Niang te kician in pai ni. Aman lai bawl kha tun i lai, i nitak, Tuesday na khol Monday, Monday le Thursday ni a sin det pen bang lai hi zaw i ta na hi a maw kuan thei. Koi zaw i ta sin. Nuam san. Cim tuk. Ai, Cingnu, Cingnu kua san gen, tua gen sawm kua gen o, gen o. Kei. Gen o le. Kawlgam lai. U Siang. U Siang na ya. He. Bang e, tua na cih bang pau e, bang lai e? Kawlgam lai. Kawlgam lai, hi lo deuh, hi lo deuh, man dektak, man dektak neh lua. Kuan thei lai? Pian na thei kei la ama pau kan kei ci. Nang na thei na? U Cin Cin nuan thei na? Nitak a sin sin te bang lai? Papa te hia i vek a sin, Zoom pan a lai sin te bang lai? Thei lo. Paka Lama, ok, ok. Khial lo, khial lo. A thei dang nam na ua. Koi zaw i ta hia. Na thei na ua le lai sin, no na sin na ua. Nunu papa ten sin dede. Kal khat a nih vei ta ka sin uh. Hi vantung lai hi zaw maw minam lai? Oh, minam lai hi zaw, ei ve hi i sin det pen maw. Paka Lama kici pen maw, Cin nu na cih pen. Na thei ngei na, za ngei na ua Paka Lama. Tu pen minam lai hi zaw, ei ve, minam lai maw. Nidang ciang hi vantung lai zong sin ding. Hi vantung lai pen, nena ka ci, na za kha na ua, vantung a vantung mi ten hi vantung lai zang maw. Na mu ngei na ua le hi vantung lai. Na khawng long lak ning maw. Hi Google ah en leu cin Pau Cin Hau history khawng zong kikan thei maw na sim na kule. History of Pau Cin Hau khawng ci leu cin zong Google khawng zong mai ve. Mipil ten zong a thei maw. Let's see if I can find it, okay? Hey. Van a khat zaw na khawl pak uh. Kei dek mata man na khawl pak kem pak. Deu tua lai in zong leng dawk thei dawk mun khat ah. Ya, hite khawng ei ve maw, vekin bel mu gai. Amah hi vantung lai pen Chinese dana one word cianga bang ei ta, kammal khat tai pahpah maw. I Manglai dana malgawm hi lo maw. A lawhna zong mangngilh pahpah ve ang. Hi cik Sen lai na hei na wa Sen lai. Sen lai cianga hi cik khat, word khat cia kammal khat hi pahpah maw, tua dan ei maw. Tun i alphabet, English alphabet te cianga nang letter gawm e maw, na hei na wa letter gawm cianga. Bang kici Manglai in tu pen. Hu nuam. Na hei na. Bang. Tua hi English te, kigawm te, kigawm te cianga bang kici. Words? Alphabet? Aha, alphabet zong kici maw, ha, alphabet ci mai ni, a lawhna dang khat om lai. Tu pen, tu dan hi lo maw, hi pen mal khat, hi, hold on. Hi vantung lai mai mite. Hite pen maw. Vantung lai mai te maw. Example maw, hian a kimu zo na. Mu lo. Kimu lo eh? Mu lo. Mu lo. Bang hang, bang hang kimu lo ya ka screen. Bang dawk ka screen a bang dawk. Na PowerPoint. PowerPoint bek dawng maw? Na khawl lo ka screen share pen koi ci kik ding pen. PowerPoint. Well, I don't know why that's PowerPoint. Nang ka dang share kik pak ing maw? Na, muna tun. Inte, mai inte. Yes. Muma. Hihte pen kammal khat cia khat tai. Hihte tampi tak om maw, tul val om, 1050, ei ta khat maw. Hihte pen a vek a hi gai lo maw. Hi mah mite te. Na, hihte nga a sim dan zong, hihte pa ka la ma hihte bel. Mawl gawmte maw. Hihte nga, hihte kong hi mah pawlkhat. Te example pak maw. Tua i sinsin Zo tual laite cianga pen, alphabet dan ma malgawm maw. Zo pa ka la ma te hi na kibang lo maw. Nam nih om. Ai cianga Pasian tapa in lai nih bawl kha maw. Tua ciang bang hi lai man. A dang. Ei tengah suah ni suah kha te ciamteh khin maw. Ei tengah thupi penpen teng na ciamteh phot vo maw. Ei teng na ciamteh thei ua, kimuh kik teng dong ding maw. Teng na ciamteh phot vo maw, dangte bel tampi tak om, sin di tampi tak om maw. Hi tengah kidot masak pen, man i cih danin a Pasian kamsangpipa le Pasian tapa ci leng man pen sang maw, a dangte zong man lo cihna om lo maw. Hi leh Pasian tapa zong kici thei, Pasian kamsangpipa zong kici thei maw. Tua hi leh man pen i kia en bel mi siangtho kumpipa zong kici thei maw, tun pen. Man lua, man lua. Ok, nai cing dekdek tai, guai nai khat sung ta bek ei na. A dangte detail ciang hi ni maw, a tampi tak om a, a ta, a tu a tate khong tapa i suan le khakte khong ei zong a pianna khua, a tenna khua cih khong. Nai sia. Ok, screen share zah ci phot ni maw. Na sin thak uam na tua, thupi na sa na ua. Tun mi ten, Mangkangte zong mi ten min Pau Cin Hau kua hiam hong ci leh, no dan dan uh thei ta maw. Ok. Quick quiz nei pak ding. Kua dong diam ci leh. Oi, Sang Sang. Sang Sang is being silly, ha? Sang Sang. Hello. Hello. Sang Sang, Pasian kamsangpipa, koi teng a suak, gen pak o. Thei lo. Thei lo maw? Ok, ok, that's okay. Kua dong ding, kua dong ding. Khawmnu. Pasian kamsangpipa koi a suak? Ha? Pasian kamsangpipa suahna koi teng? Like a birthplace maw? Birthplace. Tedim, Chin State, Burma. Tedim maw, Tedim, Chin State, Burma. Burma maw. Ok, Dal. Dal, min bang ta, Dal hi ziau mete. Dal pu maw? Kual pu eh? Kual pu. Na Dal kici pen. Kual pu maw min? Kual pu maw? Kual pu hi ei, kual pu. Oh, Dal kong kici gawp ei ciang a. Hello, kual pu, dam maw? Dam. Dam maw? Dam maw? Dam maw. Dam maw. Oh, no. Tangval lua, tangval lua. Nang, dina te, na ciamteh na lo. Google a na en kei. Google pan ai kia le hia siangsawn.com zong kei website khat om maw. Na pai leu cin www.siangsawn.com na pai leu cin maw. Tua le zong History of Pau Cin Hau ci maw, ai kia hui History of Siangsawn maw. Kian thei maw, tua tang pan Manglai tawh. Manglai samang ya ci bawl maw. Na sim maw. Manglai tawh Pau Cin Hau kua hiam na cih pen a le a lai kia te Manglai a sim te. Tu hun ciang AI khawng hiam cia maw. Na hiang lakpak lai ni ngai na khawl bo tam lua AI khawng dong ziau leu cin maw. Pau Cin Hau pen thupi cih tak thupi e maw. Mipil ten zong tapa Pasian kamsangpi pai lai a tangthu a history khawng zong pen na thei ngei na ua. England London Library sung kikem ci ve. Nei na ua. Tapa Pau Cin Hau thu maw, a hi a lai bawlte khawng maw. Nidang ciang no pen lai hanciam mahmah ding, hong pil ding, nidang ciang na hih vua le ko ken na sin na vua le history khawng na lunglut vua le maw. Ei na nuamsan, nuamsen, utang, khawmnu, Cinpi, na vekun. Na ut vua le maw. Hih tapa Pau Cin Hau thu pen London ah bang ta library ah kikoih ei ve. London Library sungah om. Mi mawkmawk in en thei lo. Tua hi cianga ei pai ding na pai na vua le nu le na nu na pate nei zong vanleng sap kong sik ding maw pai ding. Na kan nop uh leh Pau Cin Hau thu kikan thei Manglai tawh kiat maw. Hoih taka London ten mipil ten zong maw hih. Nidanga English Kawlgam pen English Empire ten uk ngei ven thei na ua. English Empire te om e Kawlgam uk ngei ve mau maw. Tua tengah tua hi cianga Pau Cin Hau thu na kan uh e. Ina Pau Cin Hau thu hoih taka mau na ciamteh lai a din tua kikem e maw thupi mahmah. Na pai nuam na ua. Kua pai. Alright, alright. Tule, dena kong cih maw, tu hun ciang AI khong kizai ciang Google khong pan na zang thei na ua. ChatGPT khong a maw. GPT a ya. Share na khol na share. Kizong thei ziau maw, na pai leu cin kei a ka website khat pen. Hi tengah siangsawn.com a kimu na, siangsawn.com, www dot cin a zong leu cin maw. Siangsawn.com pai leu cin zong kei bawl ei ve, simple khat maw. Hi tengah Pau Cin Hau Pasian Siangsawn pawlpi maw. Hi tengah home history of Siangsawn maw. Hi ta Siangsawn mek leu cin hi tengah Manglai tawh kiat suk maw. Summary. A veka an ni ci leng tam ci tengah tam hi tengah tom thei pen maw. Summary bek ei hi pen. Na sim vo maw. Okay, na sim ni ua. Maybe. Yeah. Na sim vo. Mani? Kei dong dong kik di kai maw, kimu kik ciang. Bangteng hi lak pana bangteng sim ci kei dong dong kik ding kai ve. Na sim vo hi pen. Manglai tawh kia dei ve. Tak pai hi nuntakna thu siangtho khong maw. En be Mangkang ten Bible ci, Bible ci lo en nuntakna thu siangtho khong en nop hi pan kian thei maw. Hi tengah Pau Cin Hau tangthu cin tawm khat kan maw. History of Pau Cin Hau in maw. Yang tam nai lo, tam ngah zo nai lo teng bek hi pan maw. Hi zong na sim leu cin ei lai tawh maw. Au nau ua. Ci dan khong maw. Na pai leu cin. AI khong zong dong leu cin a, Pau Cin Hau pen, no tun te AI hun i tai ciang maw. ChatGPT a pai leu cin maw. Let's see what ChatGPT has to say. ChatGPT. All right. Yen vo, yen vo. Let's say, who is Pau Cin Hau cin maw. Oh, stay log out kon e, e khong bawl lo in maw. Ya, at zia zia, at zia zia, at zia zia. Kalai se, kalai se, kuan sim nuam, na sim nuam na ua. Na dong vo maw. Tu hun ciang, na zang ngei na ua, ChatGPT khong na zang ngei na ua. Every day. Hi ta tom khat sim pak ni maw. Pau Cin Hau was the 19th 20th century religious leader, prophet, and script inventor. Here we go. From the Chin Hills region from present-day Myanmar, Burma. He is best known as a founder of Laipian. Laipian kici, nidang a Laipian pawlpi kici maw, a yang taktak Siangsawn ding ahi ve, hi pen a kikhial maw. Laipian, aman pen Pau Cin Hau pen Siangsawn pawlpi zaw maw. Pau Cin Hau religion and the creator of Pau Cin Hau script. Here we go. One of the few, hi bang kibang ci sim, indigenous writing systems developed in Myanmar. Here is a summary of his life and significance. Biography. Hi tengah en vo maw. Born around the mid 19th century. Hi tengah amau thei lian lo ve. In Chin Hill, likely among the Tedim Chin. Here we go. Tedim maw. Tedim ah. Zomi. Zomi kici maw. Zomi people. Die early 20th century, 1940. Around 1940, amau tel lian lo ve tengah zong maw. Ai 1940 maw. Ethnic city Zomi. Region, Myanmar city maw. Tengah kian thei. Okay, hi dan na sin vo maw, na kan vo. No le no a zong research kibawl thei ve. Study kibawl thei maw. Tu hun ciang no phone nei. Bang a le tablet nei, computer nei, laptop nei, internet nei, nei ciang ua. Everything is possible. Na kan vo maw. Alright, alright, alright. I za cini maw, nai 9 ciang maw za. Zang lom na, tuni, Christine, no, you guys learn something today? No? Yes? Alright, alright. Good, good, good. Alright, U Nuam, U Nuam nang hun uk maw. Chairman. Nang hun lak kik le maw, U Nuam. Thank you, bye bye. Okay. Lungdam mahmah ei palai. Hun zawh lungdam kohna palai nang zang dia. Kei ding maw? Okay, okay. Kei nang zang ding maw le, nang te. Na dai bo le maw, na dai bo le. U Cin tu, hoi tak tu, tu ngen ding. Tutsan ci ding maw. Nuntakna Thu Siangtho a lian 29, a neu 3, nuntakna kei kiangah om hi hong ci kik hi. Na khempeuh eite dingin Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Van le lei, ni kha aksite a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna khempeuh a damsak thei, a lianpen a Kha Siangtho Pasian, Pasian Tapa Pau Cin Hau, Kha Siangtho Pasian, nangmah na ta tawh it a, Zui gam a om Siangsawn misiangtho na tate, na sakhangno naupangte, nangma min tawh, nangma min tawh hih banga hi kimuhkhopna laisinnate nei thei dingin ah ka kipat ding a, kong ap bawm in nangman nong zawhpih a, laizang a, a patna pan a laizang tawp nong zawhpih a, tun hunte man thei dingin ah lum ko thei ding thu a piak ka lungdam hi. Tuni ka sin nangma thu le late zong na tapa Pau Cin Hau i a thu le late zongin ah ka sana ka kikup thu le late khempeuh manphasak ta in, naupangte tungah lungsim sung kipin khong ngiat in ah, sana khantawn bang ngei nawn lo in ah, hih banga ka sana kisinnate nangma minthanna, Siangsawn minthanna gamtang zaw in ah hisak ta in. In mailam zong hih sanga picing zaw, thupi zaw, man nei semsem a, a sem zong a kikum a kihilh zo ding, kipantah zo ding thu hong pia in. In nong piaksa naupang khangnote zong thu hong piaksak ta in la, na thu na la, leilu leitawn, nitum nisuahna gam khang a tangko khia zo ding nong zangsak, nong zasak ta in, hong zangsak ta in. Miphak milut, mipil milian in piaksak ta in, pilna degree boih sang tampi tawh hong tonpih ta in ci-in ah, hun khian zawh in zan khong zang ding ka mang sia sia kipan thusia kipan sia i muan khong lo sia na zing sia na masuante, i ngan i sana ka paina cian a na sepnate khempeuhte le ka masuan na zawhpih ta in ci-in ah, na tapa Pau Cin Hau min tawh lungkim ka ihsepte khempeuh hong ngen kha sia na ka Pasian aw. Pasian. Okay, okay. Lungdam ei. Pasian. Pasian thupha. Pasian. Okay, okay. Pasian. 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 Pasian thupha. Pasian thupha. Pasian. Pasian thupha. Pasian. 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 Bye, Pasian. Happy, happy New Year. Hi, Mungsen. Bye. They ate. I know. We, we, we. Bye, Mungsen. Kainu, say hi to me. Hi, Kainu. Hello. Hi, look at the chat. Hello. Oh, eating in that photo. Where is he? You look like a strong man. Well, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, cousin. Uchinu. Thank you, my cousin. Uchinu. Hi, Pau Suan Lun. Miss you. How can we know ours but we don't know yours? Hau Shoni, Hau Shoni. Guys, look in the chat. It's so cute. Chanu, call me, bro. Jing, call me, bro. Guys, look in the chat. Raise your hand if you want more pictures. No. Okay. Raise your hand if you want more duck noodles. Me. Yeah. Did Nelson not bring buldak noodles? Me. Guys, you can put your hand. Guys, I'm gonna send pictures. Stay tuned. Stay tuned. Wait, did he leave? Oh, he didn't. How's your knee? How's your knee? I think nobody care about your ugly old self. Hau Shoni, Hau Shoni, Hau Shoni. Hau Shoni. Hau Shoni. Are you guys excited? 'Cause guys, do we like this picture of Dana? 2 months we're gonna be seeing each other. Oh my gosh. Oh my gosh. Okay, good thing we're not leaving the call early again. Yes. Dana's gonna jinx us. It's because Dad died. Gone, gone, gone. Someone's boyfriend. Someone's boyfriend. Yes, someone's boyfriend. No, guys, I got a man. That's your boyfriend. Guys, I got a man. I'm Dude, your boyfriend. That's Joey. Shona, why'd you put a heart eyes to it? Bye, guys. Bye. That was no. No. Bye, my cousins. Bye, cousin. Bye, cousins. Guys, look in the chat. It didn't even end. I thought he was the host. No, Palai is the host. Bye, Palai, do not leave. Saba. Saba. You guys look at me. Hau Shoni, Hau Shoni. Where's Ocean? Ocean is in your booty. Downstairs. Where's Sky? I don't know. What? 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 Wait. Wait. What? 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 What did he say? What? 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 Guys, look at the chat. What? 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 Uchi, no, stop. What? No, no. What? What? Don't drink so much on there. What? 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 Raise your hand if you have the picture of the big girl. What? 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 Because Belai's the host. Raise your hand if you have a picture of Dr. Pepper Girl's cousin's cousin. I don't. I deleted it because I didn't want to use his name after all. Burn! Did y'all hear me? Y'all hear me? When you asked, raise your hand if you got the Dr. Pepper girl in your camera, and I was like, I deleted it because I don't want an ugly girl in my camera roll. Oh, that's so good. Oh my God. I know. I have the same thing. I hate your piano every day. I mean, Hamnon, Dana, Zachin, come back to my room. And bring your guys' candies. Why? I'm gonna give you guys my candies. I ate some of my candy though. Namsan, leave. Why? Zoom user. Hi, Jinno. Hi, guys. Oh my gosh. No, hi, my ear. Wait, I just realized everyone left. I'm so sad. Yeah, almost everybody left. Hi, Sano, wear your glasses. But only real cousins can be here. Ooh. Okay, guys. Guys, that's enough for me. I don't know where they're, Real, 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 real. You, my black eyes are so big. So Shang's here, right? How's your knee? It didn't end yet, bro. It lagged for me. Guys, I got new glasses. They're like a black and they're like dots. Guys, I have no lashes on. I'm gonna redo them. Wait, did Kyra even give you the glue though? No, she didn't give me the glue, so I just have my boring old. I got two Really? Making beats. Hi, Seno. Hi, Lamsang. Lamsang is Guys, guess what we're gonna eat? We're gonna eat mohanna. Get off me! Let's all talk in Zomi. Let's all talk in Zomi. I make the beat. Hello, ¿cómo estás? I mean, hola, soy Dora. I follow me. Hola, soy Homno. Homno. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Yeah, I know we have the same thing. Wait, why can't you? Scrambling. I got two. Oh, my school. My school. Yeah, how's Johnny? My bus driver. How's Johnny? How's Johnny? How's Johnny? How's Johnny? Mom, are we just not gonna leave the call? Yeah. Nick, I got it. I have to. How's Johnny? I got it. Okay, I have, okay, I have, I have. Stop. God, my shift. Bless me. No. Huh? Literally everyone left. Yeah, with everybody. Except for us. No. Chang, you better join back. Wait, no. No, Jinu. Wait, no. She's like that. Jinu. Yeah, no. No. Jinu. No. Jinu. No. Jinu. Oh. What?